Abakanso aba baba bebembirwe umuhwezi wa town clerk wa Central Division wabaye n'abasirikare ba muri burindara ngo bakinga office za UMEME ahabwa bunyage no buryarya. Aba UMEME tubabanje akasente ka Kanso ka kutwara imyakena ariyo mu property tax kandi tubasavinga demand notes kugira ngo batsasire zo sente ukaba batugira ngo management ya UMEME itaka clear izo demand notes zitu. Beigana yayoreka ubutashemererwa bw'ekitongore cya UMEME kubanyaga mishoro kandi barikumanya ngo mishoro y'igini niyo kurebera town y'ibarakuturamo. Of course municipality wotine mishoro to kubasa kuhereza services z'abantu barakwenda. Entire sente zitukoresa mu town yitu ya Kabale ne sente zikuruga mu bantu bitu baburije mishoro y'abapereza. Eri munka property tax, eri mu license. Twakirira manager wa office Javura Katongore kandi yatamiza ku kansero kubabanja bitu bikirizana ngo baba basasire kubabinga baronde sente zabo mu kwezi kumwe bashashore. Waliwe mishoro je babade je twagala okulambulula nabo je babade batubanja ninga buli kimu tukirambuludde so tewali buzibu wonna kujja kubeera nga tugisasula. Katongore nagira ngo amabanja kuza kubasinga mani kikarugera mishoro mingi kanseri kubateka itari kwetegerezwa. Banga ira emu ku nsonga lwaki tubadde nga tusisinkana twogere kutangaza nti gino kino ekikaba kiyitibwe bati nekino ekikaba kiyitibwe bati kati wano wenjogerera wano figures sizina okubanga empapula ezimbadde nga zinga. Abakanso bahamya kwija kugaruka office gihawa ukwezi kumwe baba batashashwirwe gasha kwa uzayo tusasire